Nagotebire ero naende ng'a tiga torarure risabu, tiga tumetoka ushago, bono tore town centre gati gati, na abarebi be town centre naende babwate enibo. Oyo nero naro ore buna omorebi kabisa naende obwate chibesa ogocha eclub. Ekero aikire aa, ekero aikire igaa omanya kogenda ochake ebinto biaye. Ekero agochaka ebinto biaye iga aria ase ebinto biaye agokora abwo ase eclub, amang'ana akorusia monwe agotumia okoba are ecustomer ye eclub ekio, na amang'ana atabwati nsoni pi, okona korama chiwaiter ng'a nini naki bono ogotera ebitega ng'aki ore iga ore orecho recho, yaani akorama abana bande bare egasi. Nonya na etajiri gose omonyene eclub akomorama just because are ecustomer gocha ororo. Amang'ana agosokerwa mono tabwati chinsoni, amang'ana amachafu. Bono ngokoboria omonto buna oyo tata, naende nkobarora more.